Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Nou koumans avek bann tit. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn lans Bhojpuri Mahotsav azordi, enn konferans lor trwa zour ki pou promouvwar lang Bhojpuri ek favoriz bann lien ant bann pei ki lie par larout bann travayer angaze. Reveni bann menaz inn ogmante par 51,1 poursan depi 2017 a 2023, selon bann sif Statistics Mauritius. Se rezilta saler minimum ek ogmantasion pansion. Minister Lasante inn fer lansman enn aplikasion mobil, Mobianet, enn aplikasion ki pou donn piblik ek bann profesionel lasante bann linformasion ki pou amelior kalite lavi bann Morisien. Dan bann nouvel deor, siklonn tropikal Idai inn fer plis ki 400 mor dan Kenya ek dan Tanzani. Mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn lans Bhojpuri Mahotsav azordi gramatin dan Belle Mare. Enn trantenn bann delege morisien, indien ek bann lezot pei diaspora indienn pe partisip dan sa konferans trwa zour la. Sa festival la, selon sef gouvernman, li viz pou selebre lalang, kiltir Bhojpuri ek so eritaz, ki pou favoriz bann lien ant diaspora ek bann pei ki lie par larout bann travayer angaze. Pravind Kumar Jugnauth inn pled osi an faver promosion de lalang Bhojpuri dan plizier sekter, kouma dan bann fim ek atraver tourism kiltirel. Linvite doner pou Bhojpuri Mahotsav, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, finn akeyi salerezman dan Belle Mare an sa debi de semenn la par bann sante Bhojpuri tradisionel. Sa festival la, selon Premie Minis, so lobzektif se selebre kiltir Bhojpuri ek so leritaz ek favoriz bann lien ant diaspora ek bann pei lie par larout bann travayer angaze. Let us not forget that we are all migrants in Mauritius, and this migratory population has made of a rocky and forested island a paradise, a success story, a model of unity in diversity. When language is preserved, the associated traditions and customs continue to live in our hearts and minds. Bhojpuri folk tales and oral traditions abound in every part of the country. My wish is that this Bhojpuri Mahotsav will help to sensitize the younger generation to our rich heritage language and inspire academics to explore further the language. I also hope that this conference will enhance cultural tourism in our Bhojpuriphone countries and consolidate our ties. The Bhojpuri Mahotsav should give a boost to the Bhojpuri film industry in the Bhojpuriphone countries and in Nepal too. Pou lokazion, Premie Minis finn lans enn album audio de bann sante an Bhojpuri, konpile par Linstiti Mahatma Gandhi. Sa konferans la, li pe reini bann delege de Moris, de Lenn ek danviron 14 lezot pei de diaspora indienn ki lie par larout bann travayer angaze. La langue bhojpuri véhicule la Geet Gawai, qui a été inscrite sur la liste du patrimoine culturel immatériel de l'humanité de l'UNESCO en 2016. Pendant trois jours, les intervenants partageront leurs expériences sur l'évolution et la propagation de la langue bhojpuri dans leurs pays respectifs, commémorant ainsi cette histoire commune. Prezidant Bhojpuri Speaking Union, dan so lintervansion pandan Bhojpuri Mahotsav, Sarita Boodhoo inn remersie Premie Minis. Li dir ki Premie Minis inn tenir so parol ek li inn organiz sa festival la. Minis Ar ek Patrimwann Kiltirel, Avinash Teeluck, li, li finn koz lor bann diferan inisiativ ki gouvernman inn pran pou onor ek promouvwar lang ek kiltir Bhojpuri dan Moris. Prezidant Bhojpuri Speaking Union finn remersie Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou lateni de Bhojpuri Mahotsav, ki ofer enn platform mondial pou aprofondir leritaz de Bhojpuri okote de bann partener internasional. Parol done, se parol sakre. Mo bien rekonesan anver Premie Minis ki Bhojpuri inn gagn so dignite, inn gagn so rekonesans. Nou pou kapav mintnan panse kouma pou deklar enn zourne internasional de Bhojpuri. Minis Ar ek Patrimwann Kiltirel finn li dir ki sa Bhojpuri Mahotsav la, li pou ed a reser bann lien avek diaspora indienn atraver lemond. Plizier bann delege inn deplase, inn vini, nou gagn depi Trinidad Tobago, nou gagn depi Kenya, nou gagn depi Suriname, Fidji. Se bann personn, biensir, ki fer parti de la diaspora e ki partaz sa mem kiltir de la lang Bhojpuri. Sa festival la, lekel so tem se Bhojpuri Hamri Pehchan, pe akeyir bann delege de Moris ek de diferan pei diaspora indienn. We both belong from the same culture, from the same language. Nou tou apartenir a mem kiltir ek a mem langaz, ek mo'nn vinn isi pou devlopman sa langaz la. Development of this language. We, all the Bhojpuri speakers. Nou tou nou bann orater Bhojpuri depi lemond antie. Ansam, nou pou diskit bann mwayin pou amelior lalang Bhojpuri, aliteratir ek kiltir Bhojpuri. Remersie nou Premie Minis ki finn donn tou so sipor pou Bhojpuri, parski dan Moris, tou kominote preske koz Bhojpuri. Bhojpuri enn gran zafer pou mwa dan mo lavi. Mo kontan Bhojpuri. Mo bann zanfan tou kontan sa Bhojpuri koze. Nou ankouraz Bhojpuri pou nou bann zenerasion, nou bann zanfan. Sa langaz la pa mor zame. Li res vivan toultan. Nou bizin tou bann personn ki inn sorti ayer, inn vini, e zot Bhojpuri, li parey kouma nou Bhojpuri, kouma zot pe koze. Nou bien fier ki zordi Pravind Kumar Jugnauth ek so minis, ek so gouvernman pe amenn Bhojpuri a la oter pou ki langaz Bhojpuri pou progrese ek pou maintenir dan antie lil Moris. Bhojpuri Mahotsav, so lobzektif se promouvwar kiltir, bann tradision, ainsi ki bann lar relie a Bhojpuri. Ek minis Avinash Teeluck, pandan lansman Bhojpuri Mahotsav, inn koz lor rol ki MBC zwe dan diseminasion bann informasion ek program ki lie a diferan kiltir. Li finn osi komant insidan ki ti arive le 1er me dan rasanbleman ki ti ena dan Port Louis. Nou ekout li. MBC azordi, nou ena enn Bhojpuri Channel ki roule 24 lor 24. Nou ena enn news an Bhojpuri. Bizin rekonet kontribision MBC. Bizin rekonet konbien li aporte dan lakiltir, dan lar, dan konsolidasion nou tisi sosial azordi. E li tre malere, tre, tre malere, ki ena sertenn bann personn ki pe vini insilte bann travayer, ki pe vini atak bann travayer. Ou kone, MBC pa atase avek enn gouvernman, li. MBC fer travay ki li fer. Me nou, kouma politisien, ou kapav defwa ou ena enn pasion ki pran ou, ena enn isteri ki pran ou, me ou bizin kapav ena reteni. Parski sa bann dimoun la, zot pe fer travay, zot si. Zot si laba, zot pe esey amenn zot kontribision dan zot fason. Ou pa ale, ou ena bann ton ki agresif e ki pous dimoun pou ale pran lagres bann travayer. E sirtou enn zour le 1er me, sirtou enn zour le 1er me, kot nou pe selebre bann travayer, be, dezolan. Ek egalman dan laktialite, prose kont lider Parti Travayis Navin Ramgoolam finn de nouvo apele devan Financial Crimes Division dan lakour intermedier zordi apremidi. Li konsern gro som larzan ki ti gagne dan so kof. So avoka, Met Gavin Glover, inn prezant enn nouvo mosion konsernan bann dispozision Financial Intelligence and Anti-Money Laundering Act. Lakour pou ekout bann argiman de ladefans ek pourswit le 31 Ziliet. Dan enn ruling ki zot ti rande le 3 avril dernie, bann mazistra Janou John Bockus ek Tajuddin ti dir ki Financial Crimes Division li ena ziridiksion neseser pou ekout prose ki finn intante a Navin Ramgoolam. Ansien Premie Minis pe reponn 23 sef dakizasion pou peyman ki depas 500 000 roupi, seki enn ofans a bann seksion 5, 7 ek 8 FIAMLA, Financial Intelligence ek Anti-Money Laundering Act. A larepriz kes la zordi, avoka Navin Ramgoolam, Met Gavin Glover, finn prezant enn nouvo mosion. Li pe refer li a paragraf 58 ruling bann mazistra, kot finn notaman dir ki avoka akize la kapav touzour demann ki enn kestion de drwa relatif a interpretasion konstitision li ranvoy a Lakour Siprem an verti lartik 84 konstitision, si zame li pa'nn souleve devan ansien bench. Me li pou apartenir a bann mazistra aktiel determine si enn tel kestion bizin soumet a Lakour Siprem. Met Glover finn ainsi soulev kat kestion ki konsern konstitisionalite sertin seksion FIAMLA. Bann deba lor sa mosion la finn fixe a merkredi le 31 Zwiye. Tou bann parti pou bizin prezan dan lakour gramatin pou zot argiman. Lider PMSD ti zwenn lapres azordi, li'nn koz lor lazourne port ouvert ki ti fer yer dan rezidans feu Sir Gaëtan Duval. Xavier Luc Duval inn dir ki ti ena enn lafoul plis ki 15 000 dimoun. Xavier Duval finn exprim so gratitid anver bann Morisien. Selon li, 15 000 dimoun ti vizit lamezon familial de feu Sir Gaëtan Duval dan Grand Gaube. San okenn dout, finn gagn 15 000 personn a monte, mo panse, yer, e lagros mazorite finn vinn par zot prop mwayin. Se enn evennman inik a Lil Moris. Sete vreman enn zourne familial. Enn lafoul ki'nn la pou pas enn moman pezib, an fami. Tou bann kamarad politisien ki'nn vizit nou, momem, tou bann kamarad di PMSD finn marse. Kan bann orater pe rantre dan miting, mo krwar travayis sa, ti ena pe rantre bel bel taper sak kote. Me pa ti ena okenn sa bann zafer la yer. Enn, biensir, ena dimoun vinn, biensir, pou lamemwar de Sir Gaëtan limem, me boukou, boukou dimoun finn vini pou temwagn zot solidarite e zot soutien o PMSD pandan sa moman spesial ki nou pe viv la. Le lider des Bleus finn egalman introdwir bann nouvo manm e li dir ki PMSD pena lennmi e kontigne interes bann Morisien. Depi se trwa semenn, Cassure avek Travayis e MMM, nou finn gagn enormeman de nouvo aderan. Nou finn gagn de transfiz, nou aksepte, nou finn gagn de transfiz, me koumsi sa de transfiz la finn ouver laport pou boukou de personn ki finn interese, e se exsepsionel sa, parski nou pa abitie gagn otan dintere pou le parti, mo bizin dir. Xavier Luc Duval finn souligne ki parti pe organiz plizier aktivite atraver pei, anmemtan prezant so bann nouvo manm. Ek Air Mauritius finn gagn enn nouvo Chief Operation Officer, Samir Bechoo, li'nn finn nome azordi. Komandan Bechoo, li'nn finn zwenn konpagni daviasion nasional an 1999 antan ki cadet pilot. An 2015, li'nn vinn komandan de l'ATR ek an 2017, li'nn promi o komandan de l'Airbus A330 350. Dan enn deklarasion a la MBC, le Chief Executive Officer d'Air Mauritius, Charles Cortier, koz lor enn atou pou lakonpagni. Samir Bechoo, li apele a et enn model pou bann lezot anplwaye. Se enn exersis ki pran enn tipe letan, me nou gagn boukou bon kandida, me nou tre ere azordi ki Samir pe pran sa responsabilite CEO la. Kapitenn Bechoo kot nou depi 25 an. Long karyer, li osi enn instrikter, enn formater pou diver aspe de lakonpagni. Donk, se enn long experyans, me d'enn kote, se osi enn dimoun ki fer tou so karyer o sein d'Air Mauritius. Se enn, mo panse, enn lexanp pou boukou de zenn ki pe imazine fer karyer. Être de la maison, c'est un avantage pour la compagnie ? Mo krwar se tre inportan pou Air Mauritius, se tre inportan osi kouma enn role model pou bann zenn pilot ki pe zwenn nou, pa zis bann zenn pilot, me dan tou nou bann anplwaye ki peti a peti nou kapav grandi dan lakonpagni. E mwa, mo pou fer de sort ke tou sa bann anplwaye, tou bann zenn ki pou zwenn nou, parski nou pou rekrite a lavenir la, sa bann zenn ki pou zwenn nou la, zot pou progrese e zot kapav trouv lavenir avek serenite. 7h14, nou mark enn poz. Kominike Minister Lintegrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional. Minister Lintegrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional pe inform bann dimoun ki ena 60 an a monte ki kanpagn vaksinasion kont lagrip finn komanse lindi 8 avril ek li pou fini lindi 13 me 2024. Tou dimoun ki swet fer vaksin kont lagrip bizin amenn zot kart idantite ek zot kart vaksin. Zot bizin al dan sant vaksinasion ki pli pre ar zot. Merkredi 8 me 2024, Flic en Flac Community Centre, 9er gramatin ziska midi. Cascavelle Multipurpose Hall, midi 30 ziska 2er tanto. Pamplemousses Social Welfare Centre, 9er gramatin ziska 2er tanto. Goodlands Social Welfare Centre, 9er gramatin ziska 2er tanto. Pointe aux Sables Community Centre, 9er gramatin ziska 2er tanto. Kalandriye kanpagn vaksinasion kont lagrip disponib osi lor sit Minister Integrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional, lor socialsecurity.govmu.org. Nou koz lor bann sif ki'nn rann piblik par Statistics Mauritius, bann reveni bann menaz an 2023 inn ogmante par 51,1% konpare a 2017. Zot pe koz lor enn reveni mansiel de 55 600 roupi. Sa, se rezilta saler minimum ek ogmantasion pansion. Pou azout a sa, inn osi fer bann lezot konpansasion ki ofer par Leta. Dan sa 11em edision Household Budget Survey, Statistics Mauritius la finn koz lor bann labitid konsomasion bann menaz dan Moris ek dan Rodrig. Fardo ledikasion bann menaz finn diminie gras a priz an sarz bann fre iniversite par Leta. Nou aprann osi ki reveni mansiel mwayin bann menaz finn ogmante par 51,1%, li ti 36 803 roupi an 2017 ek finn pas a 55 600 roupi an 2023. Nou note ki bann saler zot prinsipal sours reveni bann menaz. Pansion ek bann alokasion kontribision sosial zeneralize ek bann lezot prestasion sekirite sosial se deziem sours bann reveni an 2023. Si nou konpar a 2012, nou trouve ke efektivman, aujourd'hui, on est à average income dans les 55 600. Donc, c'est presque doublé comparé avec avant, ou même plus que doublé, parce que c'était dans les 22, 23 000 en 2012. Donc, déjà, c'est un avancement pour le pays kan nou pe get ke nou average income inn ogmante otan. Inn ena seki nou apel un nivellement vers le haut. Boukou bann dimoun, que ce soit avec le salaire minimum, avec par exemple le negative income tax, e bann soutien ki donn bann fami. Devlopman bann nouvo sekter finn osi ena enn linpak pozitif lor reveni mansiel bann menaz. Le Household Survey, du coup, li enn reprezantasion de seki pe arive dan nou sosiete e koman les choses sont en train de changer autour de la société, avek bann nouvo sekter ki pe emerze. Donk, anfet, kan, koumadir, nou get bann income ki'nn ogmante, les secteurs de services ki pey souvent beaucoup plus, le nombre d'entrepreneurs, le poids des entrepreneurs, sa inn ogmante. E sa, nou trouve ke sa swi, donk, boukou bann stratégies qui ont été mises en place pour encourager l'entrepreneuriat à Maurice. Dan sa letid la, finn osi dir ki nomb bann menaz tigit reveni, li finn bese. Servi bann mwayin kominikasion inovan kom enn stratezi pou promouvwar lasante ki sible piblik an zeneral ek bann personel lasante, se dan sa loptik la ki Minister de Lasante ek Bienet, an kolaborasion avek l'OMS, inn fer lansman Mo Bienet azordi dan Port Louis. Sa aplikasion mobil la, li ofer enn kantite linformasion ek resours ki pou promouvwar enn mod de vi sin dan Moris ek dan Rodrig. Ek dan bann nouvel deor, siklonn tropikal Idaya inn revinn enn tanpet tropikal samdi. Li pe koste avek lakot Kenya ek Tanzani. Li pe fer bann lapli toransiel. Bann lotorite de bann rezion ki'nn afekte pe fer enn bilan plis ki 400 mor. E nou fer enn pwin lor nouvel letan. Selon stasion meteo Vacoas, antisiklonn ki dan lesid Mascareignes pe fer ki nou gagn enn letan vante ek fre lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er: letan pou mi kouver aswar ek demin gramatin pou ena ti lapli dan lesid, dan les ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor plato santral ek ant 20 ek 23 degre lor bann lakot. Pandan lazourne pou ena bon letan, apar ki detanzantan pou ena ti lapli. Tanperatir maksimal pou varye ant 20 ek 23 degre lor plato santral ek ant 25 ek 28 degre lor litoral. Divan pou soufle depi sides, 20 a 30 kilomet er, ek pou kapav ariv mem ziska 70 a 80 kilomet er dan sertin landrwa. Lamer pou for odela bann resif avek bann vag 3 met. Li dekonseye plito pou fer bann sorti an ot mer ek dan bann lagon lesid ek les. Mare ot azordi a 23h57 ek demin midi 48, ek mare bas azordi 18h09 ek demin 6h37. Soley pou leve demin 6h28. E nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li e bonn sware lor bann senn MBC.